Ya habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kay prohibido el mga gente usa backpacks y bull caps na mga lugar donde ay conduci mga actividades en conexión na celebración del Zamboanga Hermosa Festival 2016. Ay priba según el autoridad con el mga gente ta carga backpacks y ta usa bull caps na mga lugar donde ay hace con el mga actividades. El alcalde ya habla uno este del mga mejoras de seguridad que ay implementa el autoridad de estrictamente durante la ocasión. Definitely, we will not allow the backpacks, el di aton mga bull caps in the areas of activities and engagement. They will be given the necessary advice by the police and will be prevented from entering the venues. El chequea también según el mga pulis y soldado con el mga vehículo y mga bag de estrictamente con el objeto para asegura que no hay takarga mga armas o explosiva el mga gente. Asegun pa con el alcalde ay man ayudahan el mga pulis, soldado, mga barrio oficiales y otro mga force multipliers para asegura el seguridad durante la ocasión. The city government of Zamboanga, in coordination with the police and military sector, the barangay, and all the armed personnel unit of Zamboanga, will be deploying our strict security measures for the implementation of Hermosa Festival. Pero asegun con el alcalde, fuera con el esfuerzo del gobierno local y autoridad para asegurar seguridad, importante también según el cooperación del público. Ta adverti también el alcalde na público para reporta enseguida na autoridad o llama na 117 y 116 si tiene ta observa mga sospechoso bagahe o persona na diila alrededor. With the grace of Nuestra Señora la Virgen del Pilar, na ayuda del Dios, el cooperación de Cristiano Muslim y Lumad Ciudadanos de Zamboanga will really be a very important role to be played to ensure the safety and security and the peaceful, successful celebration del Diatun Fiesta Pilar. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.